Аҵарадырратә дунеи аҿы зхатә ҭыԥ аанызкылаз аҵарауаҩ, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, аԥсуа литература акафедра адоцент, апоет, аиҭагаҩ, Аԥсны иреиҳау аҵараиурҭа зҽаԥсазтәыз аусзуҩы, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Лиудмила Хьыбба сынтәа 77 шықәса дшырҭагылаз лыԥсҭазаара далҵит. Ҳәарас иаҭахуи, аус ахылуаз аколлектив азыҳәан, иара Аԥсны зегьы азыҳәан, Лиуда Хьыбба лыԥсҭазаара лалҵра цәыӡ дууп. Дыздыруаз ауаа, ҳәарас иаҭахуи, ирацәаҩуп, избан акәзар, лара аинститут, арҵаҩратә институт даналга инаркны аус луан усҟан адеканат аҿы аԥхьа, нас аԥсуа литература акафедраҿы. Адеканат аҿы аус анылуаз, ҳалацәажәозар, усҟан аҵара зҵоз, ҳара ҳаԥхьагьы, ҳара ҳаангьы, ҳашьҭахьгьы дызгәалашәо рацәаҩуп, избан акәзар, лара илымаз аҟазшьақәа иреиуан ацхыраара. Нас иҟамлози, ишԥасҳәари, алеишәа цәгьақәа, алекциақәа рыбжьажьра бзиа избақәоз, егьиуз аҷкәынцәа ыҟан, ҳәарас иаҭахуи, убарҭ ацара аганахь ианнеилакгьы дзыцхыраақәаз рацәаҩуп, еиқәлырхақәаз рацәаҩуп. Уи, нас, аиқәлацәа ҳахеиқәшәогьы изҳәақәо рацәаҩуп. Дхәыҷы аахыс аҵара агәыблра бзиа змаз Лиудмила Кондрат Ӡиӡариа ихьӡ зху аԥсуа школ-интернат аҿы лҵара ибзиаӡаны ихыларкәшеит. Анаҩсан Аҟәатәи аҳәынҭқарратә институт афилологиатә факультет аԥсуа бызшәеи алитературеи рыҟәша. Араҟа илауз аҵара ацҵара гәҭакыс иҟаҵаны Лиудмила дҭалеит Қарҭтәи аҳәынҭқарратә университет. 1980 шықәсазы илыхьчеит акандидаттә диссертациа. Лара аҵараиурҭа даналга ашьҭахь ара ауниверситет аҿы даанхеит аусура, адеканат аҿы акыр шықәса аус луан. Иара усҟан акафедра дахагылан. Акафедра дахагылан, саргьы 79 шықәса рзы ауниверситет салган санаа, иара акафедрахь сидикылеит. Аха лара абри убра адеканат аҿы аус луанаҵгьы, абри аҭҵаарадырра даараӡа дазҿлымҳан, даалаган убра аус луанаҵгьы абри аспирантурагьы дҭалеит, наҟ-наҟ лҵара, наҟ-наҟ аԥеиԥш шлоуаз аҟара удырратә убыс лхы аалырԥшуан. Лиудмила дхәыҷны даагылеижьҭеи лыжәлари лыбызшәеи рахь илымаз абзиабара лыԥсҭазаара зегьы иагәылганы иаалгон. Апоет, аҵарауаҩ Владимир Платон-иԥа Анқәаби лареи рыԥсҭазаара анеиларҵа, бзиа ирбоз рбызшәеи рмилаҭи рымаҵ азыруан, ипатриотцәан. Ишыжәдыруа еиԥш, лхаҵа еицырдыруа аԥсуа поет, ауаажәларратә усзуҩ Владимир Анқәаб иакәын. Уи заа иԥсҭазаара далҵит. Ҳәарас иаҭахуи, лхәыҷқәа, лыԥҳацәа ршьапы иқәлыргыло акәын, усҟан дара хәыҷқәан, ашкол иҭан. Зҳәаз еиԥш, аха зегь акоуп, рҿиара калмыжьӡеит, аҭҵаарадырра аганахьалагьы усумҭа аԥылҵеит, аԥсуа проза 60-тәи, 70-тәи, 80-тәи ашықәсқәа аамҭа иаҵанакуа иазкны, егьылыхьчеит адиссертациа, акандидат диссертациа. Уи нас хазшәҟәны иҭлыжьит. Лиудмила лыԥшәма данлыԥха ашьҭахьгьы Нхыҵ Кавказ инхоз апоетцәеи иареи ирымаз аимадара лара ихацлыркит. Иҭлыжьит алитературатә критикатә статиақәа ҩба, «Ажәеи ажәеи», «Ҳәаак». Араҟа аҵарауаҩ дахцәажәоит аԥсуа шәҟәыҩҩцәа рырҿиамҭақәа, мҽхакы ҭбаала аԥсуа литература аҭоурых ҭызҵаауа азҵаарақәа. Ашәҟәыҩҩцәа, апоетцәа ртематика иаадырԥшуа ахаҿсахьақәа ҷыдала дырзааҭгылоит. Хымԥада, аԥсуа литература аҭҵаараҿы ллагала дууп, аԥхьаҟагьы аҭҵааҩцәа рзы хархәага бзиак иаҩызоуп. Иџьоушьартә иҟан абри аҩыза ауаҩхатәра ашәҟәыҩҩы, еицырдыруа ашәҟәыҩҩы, апатриот иԥшәма, лара лхаҭа дҿаны, арахь лхәыҷқәагьы ааӡо, иаргьы ихыԥша ыҟан, уа ашәҟәыҩҩцәа, дара иара абри аԥсуа ашҭа ҳәа иахьаҿыз, убраҟа изышьҭоу убраҟа акәын дара ахьынхоз. Уа ашәҟәыҩҩцәа, Гьаргь Гәыблиа, Борис Гәыргәлиа, Никәала Ҳашыгагьы ирацәаҩын ашәҟәыҩҩцәа уа инхоз, аҵарауаҩ Анатоли Зыхәба, урҭ зегьы еиҭанеиааиуан, егьиуан, еснагь еиқәшәалон. Уажә иахьеиԥш абас хәыҷык, иахьеиԥш иҟаӡамызт, усҟан аибабара даҽакын. Избан акәзар, ара иқырҭцәа рхаан акәын, араҟа иҟан еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа, урҭ ирылацәажәон, егьиуан. Абри убырҭ рдунеи ларгьы далахәын уҳәар ауеит. Далахәын убри, ишԥасҳәари, убырҭ рдунеи еилызкаауаз, дара ирыӡгоз аӡә лакәхеит ларгьы наҟ-наҟ, убри апатриотизм раганахьала. Сара Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет санҭалоз, аԥышәарақәа раан еицырдыруа, илакҭа ҳҭамԥшӡацызт, аха ихьӡ иԥша хара инеихьан, Владимир Анқәаб дҳаман. Уи изнагашьа, уи ахәыҷқәа дшырзыҟаз џьшьахәыс иҳаман, избанзар, убриаҟара аҟынӡа ихьӡ-иԥша ҳаракын. Ашьҭахь ауниверситет ҳанҭала, лара усҟан адеканат аҿы аус луан. Адеканат афилологиатә факультет еилахәын, усҟан ақырҭқәа ыҟан, аурыс, аԥсуа, рызынтәык зегьы рызнеишьа абарҭ цәымӷра хәыҷык ҳбон. Адекан, хымԥада, есқьынагьы даԥсыуан, аха адекан ихаҭыԥуаа иаԥсыуамызт, аха лара убраҟа маӡаныҟәгаҩыс аус луан, убраҟа иааԥшит Людмила Арзамеҭ-иԥҳа аԥсуара иахаҵгылоу, цхыраарак зҭаху, иԥхашьаз ақыҭа хәыҷы дыԥхашьаԥхаҵо аниқәҵәҟьалак, абри дырны афырҳәа дыҩдәылҵны, схәыҷы уҭахуи, узыргәамҵуеи ҳәа. Убри нахыс алекциақәагь дрыԥхьон, уи нахыс аудиториаҟны алекциа аԥсуа литература аҭоурых даҳзаԥхьо даналага, уи аиаша ҳҳәап, Людмила Арзамеҭ-иԥҳа анра ныҟәызго, аиҳәшьара ныҟәызго, аԥсуара ӡырызго, ацхыраара зҭаху изыҳәа ихианы игылоу уаҩны ԥҳәызбан абас еиԥш. Людмила лыԥшәма иԥсҭазаара даналҵгьы уи ихықәкы хада дацәымхьаӡеит, иара инапы злакыз доуҳала дыззықәԥоз аихаҳара аллыршеит. Абраҟа иалоу иара истудентцәа аҵара зирҵоз роума, аниума, ариума, абарҭ зегьы ргәыблышьала ишьақәдырӷәӷәо убриоуп, убри ирымаз амца цыҳәцыҳәа имԥсуа, ахәшҭаара змырцәо акы акәны ишыҟаз. Иара иажәеинраалақәа руак аҿы иҳәоит, абри ауаџьаҟ аҟара сгәы зырԥхо акы ыҟаӡам, абри ауаџьаҟ ауп сара сыхәшҭаара, абри ауаџьаҟ ауп абра ауниверситет аҿы еиҿкааз алитературатә кружокқәа, аҿареи арҵаҩцәеи реиԥылара, абри акәын ауаџьаҟгьы хыҵхырҭас иамаз. Иара иҭахын аԥсуа ҿар ирымазарц аихьӡара, аизҳара, анасыԥ бзиа, рыԥсадгьыл ахы иақәиҭны инхартә еиԥш аҭагылазаашьа рымарц азы. Урҭ зегь ҟалеит, Анцәа иџьшьоуп, уи еиҳа угәырӷьароу ыҟаӡам Аԥсны. Иара дыҟамзаргьы, хымԥада, иныруазар акәхап ҳара ҳҭынчра. Ара дызҿыз аус, ара ишыжәдыруа еиԥш еиҿкаан алитературатә кружок. Уи иҭнажьуан анапылаҩыратә журнал. Убри аганахьала, абри иара иԥсҭазаара даналҵ ашьҭахь, убырҭ зегьы лара лхахьы илгеит убри аидара. Лхахьы илгеит, иагьлықәҿион лара, еиҿылкаауан алитературатә хәылԥазқәа, аиԥыларақәа, насгьы абри лара алекциақәа дзыԥхьоз дара рҿиамҭақәа рызнагарадагьы абарҭ ашәҟәыҩҩцәа рбиографиақәа, иаҳҳәап, ашәҟәы ианым, еиуеиԥшым ахҭысқәа, убырҭ рыла лекциақәа рымҽхак лырҭбаауан, дара астудентцәагьы азҿлымҳара зырҭаша ахҭысқәак ртәы ралҳәон, алафқәагьы анацылҵоз ыҟан, дара-дара анеизалак ирҳәоз, ируаз, насгьы рыԥсҭазаараҿы иҟалоз ахҭысқәагьы, убри арлахҿыхуан лара ллекциақәагьы. Амни лхаҵа дызлахәыз амилаҭ хақәиҭратә қәԥараан иҟаз ахҭысқәа, акьыԥхьаҿ иарбамыз, ус реалла иҟаны зыӡбахә рымҳәоз, абарҭқәа амаӡақәагьы зегьы иаҳзаалыртуаз рацәан. Насгьы астудентцәагьы уи, хымԥада, ари рыжәлар рыԥсҭазаара иахәҭакын азыҳәан урҭгьы деилыркаауан. Аибашьра амшқәа раан аԥсуа еибашьцәа ацхыраара рылҭон, аибашьра атема иазкны илыҩхьан имаҷымкәа астатиақәа. Абарҭ ҳастудентцәа иҭахаз, Луа лҭахыгьы игәнылгон. Уи лҳәеит, аибашьра ҟамлар ада ԥсыхәа ыҟамызт лҳәеит, аха абас ҳҵеира, рыԥсадгьыл шьала икәабаны иааргаз ахақәиҭра убри ҳҿар пату ақәҵан, абри џьара абас хьысҳарақәак анылбоз цәгьала игәнылгон. Абри, лҳәеит, са исгәалашәоит сыԥшәма иҩызцәагьы абри ахақәиҭратә қәԥара азы иҟаз, ианыз абри зегьы ианысгәаламшәо ыҟаӡам, лҳәеит, убри ԥхьаҟа ихаз ҳаша убри рхамышҭуа, убыс еиԥш иҟалароуп ҳәа, убри азоуп лара абарҭ алекциақәа рҿгьы еснагь 37-тәи ашықәсқәа абыржәы аматериалгьы изганы илыман, иҟаз, ианыз, убысҟантәи аамҭазы иара ашәҟәыҩҩцәа ирыдҳәаланоума, егьиума, убри ианылҳәоз, убрысҟангьы абри астудентцәа даараӡа инарҵаулан убри дазнеиуан. Уи ашьҭахь ари ҳџьынџьтәылатәи еибашьра, хымԥада, лара лхаҭа корреспондентс дыҟан, уа штаб аҿгьы аус луан. Иҟалҵаз даараӡа ирацәоуп, 50, ну, 100, 100-статиак рҟынӡа Бзыԥ ианылҵаз ыҟоуп, егьи абас иҭлыжьқәаз, абарҭқәа зегьы-зегьы, ҳәарас иаҭахузеи, лнапы еиқәҵа дтәамызт, усҟангьы илылшоз зегьы ҟалҵон. Аха абри аибашьра ашьҭахь абри дара иҭахаз рхәыҷқәа, аинвалидцәа, убырҭ даараӡа гәыҵхас илыман. Убырҭ ахәыҷқәа абра џьара проблемак роума, егьима, убырҭ зегьы-зегьы дрышьҭаҵаауа, рпроблемақәа рыӡбара еснагь дазыхиан. Нас абри Гагра иҟоу ареабилитациатә центр ахь, убрахь астудентцәа лыман, лассы-лассы дцалон, есышықәса дцалон. Егьа хьаа лымазаргьы, уи лҩызцәеи лстудентцәеи ирбаратәы иҟалҵомызт, еснагь лхы-лҿы лхаччон, анык леиԥш дырзыҟан лстудентцәа. Саргьы Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аԥсуа литература акафедра аҟны аусура саналага, аҿар ҳара ҳзыҟазаашьа. Ҳара ҳаԥсуа кафедра, аԥсуа литература акафедра ҭаацәак реиԥш. Егьырҭгьы ус иҟазар акәхап, аха сара еиҳа избарҭоу аҿы. Абра ҳаидтәалан азҵаарак анеицҳаӡбоз. Уи акафедра аиҳабы илыбзоуроуп Диана Сарпион-иԥҳа, аха абарҭ зегьы-зегьы рыгәшәамшә ҳәаны еихшо ыҟан. Лара лҭыԥ аанылкылон, ллаф ыҟан. Акурстә усумҭоума, адипломтә усумҭоума анеилҳаргоз, ҳаналацәажәоз, абри ахәыҷы актәи акурс инаркны ахәбатәи аҟын днеиаанӡа иҟазшьа, илшоз, илымшоз, иаҳа авагыла зҭахыз, иаҳа ацхыраара зҭахыз, иаҳа згәы ҭгатәыз, зыҩнытә ҭагылазаашьа иаҳа изныруаз, убриаҟара аҟынӡа дырзааигәамзи. Лыӡбахә ануҳәо, иаразнакала ухаҿы иааиуа лылахҿыхра, аԥсҭазаара абзиабара, лпозитивра, еснагь лара лҵаҩцәагьы ирылалааӡон, иаҳныруан убасҟатәы, ллекциақәа исгәалашәаӡом гәҿыӷьрала имҩаԥысуа, еснагь алахҿыхра ацын. Сгәы иаанагоит, ҳара ҳхаҭара ашьақәыргылара аҟынгьы уи аҭыԥ бзиа ааннакылеит. Лассы-лассы дысгәалашәоит илҳәақәо ллаф, лбызшәа убасҟатәы имариан, иҵегь илҳәандаз уҳәо убас угәалаҟара шьҭылхуан. Урҭ зегьы лара лзы еилыхрак рымамызт, лажәахә рыбӷьыцын, лгәырҩа аҵәахшьа дақәшәон. Ҵарадыррала ҳаӷәӷәазароуп ҳәа лҵаҩцәа ирылалааӡоз ахшыҩҵак Ишьҭызхыз уи иқәныҟәо лстудентцәа маҷым иахьа. Людмила Артемид-иԥҳа лҭаацәа, лыхшара, Гәында лоума, Риҵа лоума, убарҭ реиԥш акәхап астудентцәа зегьы дшырзыҟаз, бзиа шылбоз. Сара акырынтә Ҭырқәтәыла сцахьан, уа лара аус луан, аԥсуа бызшәа длырҵон, убриаҟара аҟынӡа лгәыбылра нлыжьит, убриаҟара аҟынӡа лызнагашьа, лыҿцәажәашьа, ллаф, абри уацҵәҟьан иаҳҳәап, исылшом ҳәа ануҳәаша аамҭаз лажәахә рыбӷьыцны, убас еиԥш дазнеиуан. Ауаҩытәыҩса идырраҿы ихадоуп аԥхьа ачҳара, нас иара ауадаҩра иҟоу, ахьаа иҟоу, уи ахҽышьа. Аибашьра анеилгаз даараӡа ауадаҩрақәа ыҟан, ҳзыҩноу ахыбрагьы ус еиԥш иԥхаӡа иҟамызт, узлаауаз атранспорт ыҟамызт, аҵарахьы угәы зҭаны уаартә еиԥш, макьана аҭаацәа рҟын ахәрақәа мӷьацызт. Убырҭқәа зегьы абарҭ ҳаиҳабацәа, ҳҟәышцәа ирыбзоураны ахьаақәа хырҽуан. Уи ани аҩны идәылҵыз иҭаацәа ахәра рымоуп, аха ара аус зуаз ҳарҵаҩцәагьы ахәра рнымзи, аха рҟәышра, рдырра. Умҩақәылҵон, ҳәарада. Уи илхылҵуаз аԥхара, лара ҳара иҳалалгалаз аԥхара, лҵаҩцәа, саргьы убыс хықәкны исымоуп, сара сҵаҩцәагьы еснагь убри лара лхымҩаԥгашьа ҿырԥшыс иҟаҵаны срызнеиуеит сыстудентцәагьы. Иуҳәар ауеит, ирацәоуп илҿаҳҵааз, иаҳзынлыжьызгьы даара ирацәоуп адырра аганахьала. Иара убас аԥсҭазаараҟны еиҳа иухәо, иаҳҳәап, аҟәышра, лажәа ҟәышқәа. Еснагь ҿырԥштәыс илыман лара лхатә ԥсҭазаара, есымша иаҳзеиҭалҳәон лхәыҷра, лқәыԥшра, еснагь аинтерес аҵан. Ҳәарада, ас еиԥш иҟоу ауаҩы даԥсӡом. Ҳара ҳаҟанаҵы ҿыц игылоу абиԥара хашҭра лықәӡам. Сгәы иаанагоит, уи леиԥш иҟоу ауаҩы џьанаҭ гыларҭас илымоуп. Лара убриаҟара аҟынӡа ллекциа аҟны иаҵшьны абарҭ ашәҟәыҩҩцәа ртәы анылҳәоз, абри аԥсуара гәылыжжы изырҟаҵеи зырҳәаз, нас излеиааз аамҭа еиқәаҵәа иалыршан дара аԥсуара, аԥсуа сахьаркыра литература аизырҳара ишашьҭаз, дызлагылаз усҟантәи аамҭазы ҳаԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҟны ҳара ҳаҵкыс акырӡа зхыԥхьаӡара еиҳаз ақырҭуа студентцәа, ақырҭуа ҵарауаа убырҭ дырҿагыланы, дмықәԥакәа, ҵаҟа-ҵаҟала ҳара дахьҳабжьоз, ҳара иахьҳаилыркаауаз, хыԥхьаӡара акәӡам, ҵарадыррала ҳаӷәӷәазароуп ҳәа илҳәоз. Людмила Хьыбба 2006 шықәсазы Еврокомиссиа иҟанаҵаз ааԥхьарала дцеит Ҭырқәтәылаҟа аԥсуа бызшәа рҵаҩыс. Убри аганахьала, абри акабинет аҿы иара хықәкыс иҟаҵаны, абри Владимир Платон-иԥа изкыз аизга ҭҳажьит, лара убарҭ аматериалқәа реизгараҿы даараӡа ацхыраара ду ҟалҵеит, абри лҳәеит, сыԥсы шҭоу абри изы абас шәҟәык еиҿкааны иара изы ргәаанагара, иара игәалашәарақәагьы абри ҟасҵар, нас сус насыгӡеит ҳәа абас еиԥш илыԥхьаӡон. Ииашаҵәҟьаны Ахра Анқәаб уи инапхгарала абри ашәҟәы еиҿкаан, ларгьы рыцҳа, нас абыржә ҳгәы иҭан аӡыргара, амҩаԥгара. Людмила Хьыбԥҳа аҵыхәтәантәи аамҭазы лгәы иҵхоз ауаҩы иџьынџь дацәхымҟьароуп ашәҟәы аҭыжьра алыршахеит, аха уи аӡыргара лара далахәхон. Иахьа дҳазхаӡом ауниверситет аҿы. Иахьа ҳара ҳакәым, иара знык ада дахьыҩнамлацыз аудиториа аҟынгьы дыгәхьааргоит, лыԥхаран лҳазынлыжьит. Уи аҭаацәа иҷыдоу, ҳаԥсуа литература азыҳәа, ҳкафедра мацара акәым, ҳаԥсуа жәлар рзыҳәа иҷыдоу ҭаацәаразар ҟалап урҭ. Сгәы иаанагоит уи аҭыԥ ҭацәны иаанхап ҳәа. Избан акәзар, иахьа иуадаҩуп абас еиԥш аҵарауаҩ, арҵаҩы, ааӡаҩ лҭыԥ аанкылара. Ҳара, ҳәарада, уи лгәалашәара наунагӡа ҳгәаҿы, ҳхаҿы иаанхоит, еснагь дҳацзаауеит.